Bazar jai ase. Chalo. To guys, aji tu moikhan la bosti te Nagamese Church Kohima, tai khan moikhan la bosti te ahi kena ase. To kinika church lobole ase, to sob dekhai dibo, sai thakibi de. Church ja la rasta enika ase de. Ningse ki tsakatu. Limih abam na Abüdongba te ki tsang, künyang na Abüdongba mapang, abiya akünyang ki tsa long, Abüdongba tsü Tsingrangba iba mütheng, abinü ihsa thricho ko ihsa abiyo, ihsa abi mayurü, ihsa abi santi. Amübükuh takham ko abi kula aningse jo zadong, abi ningse, abi ning müwajang, tunüo Abüdongba tsü atsa, abi amai achangba mane. Before proceeding any further, I request Miss Alokali, Youth Pastor, Presidio Nagamese Baptist Church, Kohima, to invoke God presence in our Maybe ami khan sob ke bhal rakhi dikena din bhal etu punchai de. Ami khan laga life etu tu naam uncha kuri ase. Aji bi biswasi manu kiman jon yate biswas kuri kena, apni ke akha kuri kena, apni laga ashirwad lobo kuri kena, oh, etu laga girja te tai khan laga, oh, tent chapai kena ahi hoise, sob ke ashirwad dibi. Aji morning kiman jon program te naam di kena ase, tai khan ke bi ba, puja pari bi bukhi kena ahi kena ase naki, etu jaga te aha pra, tai khan bi changai pai kena, apni laga naam uncha kuri kena, apni laga naam testify kuribole paria laga, bhakti tai khan laga biswasi manu khan logote share kuribole ase, tai ke bi takot kuri dibi, apni laga icha, apni ki revelation, etu bosti manu khan ke, etu kobole mon ase, etu khan bi reveal kuri di kena, Yesu Krista laga naam pra prarthana kuri ase. Amen. Hymn number 30. After collecting offering, I request church board to send it. Amen. I shall be wanted in David's kingdom, forever I'll be living in joy. Now we'll be listening a live testimony from Miss Sarah, Associate Pastor. Please come and take. Bi water baptism lua laga. Etu laga camp la homoi te, Isor laga kotha prochar kuri kena prarthana kura homoi te, Isor laga Pavitra Atma pra bi ami ke chuishe. Hoile bi etu laga homoi te ase koile, etu tu moi Holy Spirit laga baptism ase koina realize kura nai, lately ami etu realize kura laga. Ami laga jiban te bi sai kena jaishe koile, Isor pra ta laga dangor calling moi lobole thakishe koile bi, moi Isor laga calling tu buja kena Isor pra ami laga life te bi eneka healing ami ke bi pabole dishe. Aro ami laga BTh course khotom hoa pasat te, moi bi Isor ke koi thakishe, Isor, moi aro further study jabole mon ase. Aro etu jaishe koile Nagaland pra bahar jabole mon. ami bi fasting pray kuri kena Isor logote bishi mani na thakishe. Moi laga sponsor. So much, Gospel Door team, for enriching and enchanting our lives with melodious voice. Please come and take your Praise the Lord. Hallelujah. Manu karne ekta language Isor para special di kena thaka tu Nagamese ekta ase. Jodi Isor aji Nagamese kotha etu moikhan ke janibole aro bujibole nadishe koile tu moikhan bishi jaga te etu distinct kuri kena thaka la ekta hobo. Manu la life tu communication tu bishi important ase. Kintu moikhan aji kote kote jale bi, Naga area sob te jale bi, Nagamese etu hoile tu bishi common kuri kena understand kura eneka bi dikhibo para ekta ase. Nagamese kotha etu sale koile Arunachal phane hoile bi, Assam phane hoile bi, aro ahi kena Burma phane hoile bi, Manipur phane hoile bi, Nagamese etu tu bishi chola kena jala etu ekta ase. Moikhan karne ekta language Nagamese etu hoile tu moikhan karne ekta special Isor para dia la ekta etu bi janibo para ekta ase. Aji moikhan nijor la kotha puribo koile bi school te jai kena hi moikhan pure. Aro moikhan aji English etu bi hikibo koile tu moikhan school te jai kena hiki la etu ekta ase. Kintu aji Nagamese etu tu hiki toh hoile tu moikhan nijor la choka para hi, Isor para hi moikhan para bujibole kobo para laga choka te hi moikhan. First Peter chapter 2 aro 9 para loi. Etu nimite Christian manu eneka hobo lage de, koi kena moikhan etu bi najani kena thaka la etu ekta bi hobo. Kintu aji Christian manu ekta hobo nisina apuni moi ki kuribo lage? Isor bisaribo lage. Isor logote ahibo lage. To tini hole tu moikhan everyday Christian manu hole tu mojbut kuri kene, takor kuri kene ja laga etu ekta. Moikhan ki karne Christian hoi jaise? Moikhan ki karne Christian laga declare kuri dise? Etia to hole tu Christian manu ekta hoi jaise. Etia to hole purana la dolong, purana la niyom tu pura chari dise. Baba Jehovah laga najane tam nisna kanun ki ki chola kena ase, etu sob bi chari dise. Etia to hole tu Christian manu ekta hoi jaise. Moikhan eneka para hi Jisu Krista manu ekta moikhan etu tu dikhibole para la etu ekta ase. Aji yate Bible te koi kena thaka tu hoile tu sapha para moikhan ke koi rakha la etu ekta ase. Second Corinthians chapter 5 verse 17. Anyuba Corinth 5 aro 17. Hütsünü khode nyüh khüdu Krista la linang abi akang asi khüdu. Hiba akang tsü khuko akang asi dikehko. Tsingrangba yu. Isor kotha para moikhan ke kobo toh hoile toh, Notun aru purana. Moikhan sob manu ebar toh purana manu ekta ase. Purana manu ekta ase. Kintu Jisu Krista pawa piche te moikhan etia toh notun manu ekta hoise. The old has gone, the new has come. Purana tu ja ase, notun tu kon ase? Jisu ase. Kiman khushi ase. Jisu Krista gospel itu pa piche te moi la family tu kiman bi sundur hoi jaise. Apni la family tu kiman bi sundur hoi jaise. Apni la bosti tu kiman bi sundur hoi jaise. Aji moi la bosti tu kiman bi sundur hoi jaise. Etia tu hoile tu purana laga niyom tu bola jaise. Era sob bi Jisu Krista la power, the gospel laga power para ahi kene purana la adat, ekjon ekjon ke hatred, jealousy, killing, etu sob bi overcome kuribo para ekta ase. Poila hoile koi nisna, dao dhuri kene, spear dhuri kene, kite moi la dusman pabo, kite utu manu ke pabo koi kene, pa logote spear para mari dibo, pa logote matha dhuri kene kati dibo, eneka hi kuri kene aha laga. Morom nathaki kene eneka aha ekta ase. Kintu kite gospel tu pa hobo de, ekjon ekjon ke mura tu bhal nai de. Manu ke mura tu bhal nai de. Jani loise, buji loise. Moikhan logote ekta beya atma, beya atma spirit tu manu laga life cholai kena thaka etu spirit tu remove, go away. Eneka koi kene Holy Spirit, Krista laga morom, Jisu Krista logote aji moikhan logote ahi jaise. Etu aha para moikhan Jisu manu ekta totally moikhan eneka transform kuri dila dikhibo pari ase. Second King chapter 2 te, age te moikhan 9. Icho, ta Abüdongba Jisu Krista ninglang ko ihsa Tsingrangba anülang nührü Bahar manu ahi ase koile, ahise naki? Manu gana kuri ase, hunibo. Manu bahar manu ahi ase, jai kena sabo. Eneka kuri kena ase naki? Eneka hoile tu apni la baba tu guilty hoise de. Jisu ke love kuribo, Jisu ke worship kuribo, Jisu bisaribo, Jisu la kotha hunibo. Eneka ahile tu apni right person ase de. Apni la baba thik ase de. Jodi apni aji moi yate ahi thaka, apni la Christian laga life te hila hili kuri kene thaka la ekta ase naki? Kintu moi aji para moi la life hoile tu thik Jisu ke dibo. Moi aji moi la life hoile tu thik girja la activities, Christian manu laga activities, spiritual activities te moi jur kuribo. Moi aji para Jisu logote mon dibo. Moi aji prithibi laga kam sob bhabna najabo. Moi aji para moi la life tu loi kene Jisu ke dibo. Purana la niyom tu nalobo. Moi etu alsi hoi jaise. Jisu bisaribo. Jisu logote jiban ase. Jisu logote rasta ase. Moi aji Jisu bisaribo, Jisu logote jabo. Aji para moi la life pura surrender kuri Jisu ke dibo. Kunuba manu ase naki? Apuni na uthale bi apuni hat bi apuni jaga te hat bi uthai dibo pare de. Jisu apuni ke no. Praise Lord, thank you, Jesus. Hallelujah. Kuni apuni ke sana de, sana. Thank you, Jesus. Aji para moi la life tu pura surrender kuri kene Jisu ke dibo. Moi Jisu manu ase. Moi Jisu ke nathukabo. Nijor ke bi nathukabo. Moi Christian kuri kena aha manu tu iman sal kuri kena ahile bi moi la life te khushi nai. Moi la life te hosa Christian manu la life te thaki kene aha manu nahoi. Kintu aji para moi la life te pura surrender kuri Jisu ke dibo. Kunuba manu aro ase naki? Kunuba manu ase naki? Hat uthai dibo pare de. Jisu apuni ke modot kuribo, praise Lord. Jisu apuni ke dikhi ase, Jisu apuni ke dikhi ase. Moi aji Jisu la age te hoile polabo napare de. Jisu age te polabo naparibo, lotabo naparibo. Kintu apuni kote hat uthai kene, "Oh no, moi aji moi yate ase, moi ke modot kuribi de." Apuni hat uthai ditu, Jisu dikhi ase de. Praise Lord. Baba Ishwar, apuni ke bishi dhanyabad ase. Moi aji morning bi apuni bisari kene apuni la ghor te aha ekta ase. Apuni ichha pabo karne, apuni la modot pabo karne, apuni la takot pabo karne, apuni la morom pabo karne, aji morning apuni bisari kene aha ekta ase de. Aji morning kiman manu life loi kene apuni ke dise. Apuni tahan ke strengthen dikibi and feel the power of the Holy Spirit. Pabitra Anando, commitment te stable kuri kene apuni na hat top kuri tu Jisu apuni piche jalai ekta hobole. Tahan ke modot kuribi, tahan ke hohai kuribi. Aji morning ama sob manu ke bi ashirwad dila ekta hoibi. Apuni ke dhanyabad di kene Jisu logote hi hote ashirwad mangi kene prarthana ase. Amen. Amen. Aji sam khan bimar manu khan karne prarthana kuribi. Thank you. While we all are silent in our heart, I request prayer committee, Thangthur Baptist Lithro, to go for meditation.